О, Привет. здорово. 18 гадоў ёсць, маеце? Ёсць. А этому коллеге? Ну, ему сейчас, через, ну, там, месяц 18 будет. Ладно, неважно. О чем говорите, хлопцы? Да ничего так, общаемся. О чем? Чым? А так, можем и о политике. А можем вы, Можем и можете так. выше поднять гэты камеру? Что там у вас? Это польский флаг Нас некий? тут, А, это Мексика. Мексика, ну, вижу. Пионерия тоже присутствует. А, ты пионер? Не, мы уже комсомольцы. Вы комсомольцы? А что, в Беларуси снова появились комсомолы? Ну, нет, не комсомол, ну, там, типа такого. А что это означает? Что он сейчас? БРСМ. А, то ты в БРСМе. А як по-беларуску будзе БРСМ? БРСМ. Беларускі дзяржаўны, ну, Белорусский республиканский союз молодежи. Беларускі дзяржаўны саюз моладзі. А, ну. БДСМ. Вы что, у БДСМ удзельнічаеце? Ну, а вы можете мне тариф бесплатный продлить? Что? Тариф бесплатный продлить не можете? Не, не могу. А табе навошта? Ну, у меня закончился интернет. А у вас, что? я смотрю, вы это, Так а что, у БДСМ не платят у вас грошей? Не знаю, знаете, скидки дают какие-то. Там. На что, на что? Ну, если там студент, у тебя есть карточка БРСМ, например, там, зашел, там, не знаю, в спортзал, говоришь, вот я БРСМ, студент, тебе Не, скидочку делают. БДСМ правильно. Беларускі дзяржаўны саюз моладзі. БДСМ тоже другая тема. Ну, Да, БДСМ это уже То другая гэта тема. як? Як ты учаснічаеш у БДСМ, то гэта азначае, што вам даюць яшчэ скідкі на штосьці, так? Да. Нічого собі. Прикольно. Ну, там, например, вот ты поступаешь, у тебя ты закончил школу, тебе надо поступить, а общежитие там, например, только, получается, вот есть человек, у его, например, нет, он не состоит в БДСМ, а чувак состоит. БДСМ. И ну. возьмут того, кто состоит. А у вас там у БДСМ каго больш, дзяўчат ці хлопцаў? Он робит, блядь? Не, ну цікава, ну, бо я пытаю, я уже стары чалавек, мне 44 года, я ў дзярэўні жыву, у вёсцы. Ну. Мгм. То я пытаюся, то у вас зайду з маладзёжу паразмаўляю трошкі ў чат-рулетцы, ну. Нет, у нас там всех поровну. А ты лічыў ужо? Что? Чё? Ты ўжо лічыў усіх? Ну, Ну. А у вас нейкія там сабранні ёсць, так? А дзе вы там Мгм. збіраецеся? Па Родители БДСМ, так сказать. Что еще раз? Ну, вы где собираетесь своей гэтай спулкай усёй? Фу. Да, вот, нигде мы не собираемся. Ну, вы ж там збіраецеся там на нейкіх мітынгах, там, на нейкія мерапрыемства ходзіце там, ну не? Ну, когда в школе были, то приезжали, конечно. Что пиздец? Кто? Ну, там, типа, там, союз, ну, короче, это шляпу вот эту, вот, типа, там, короче, ну, просто, там, какой-то, например, объяснить. Какой-то там праздник, день там, блядь, там, консервной банки. Приезжали, нам рассказывали про это. Мы такие, да, типа, круто. А тебя как зовут? Як твоё імя? Арнольд. Арнольд. Арнольд, а чаму ты мацюкаешся? Гэта вас у БДСМ так навучылі мацюкацца? Не, это в колхозе так А научили. што табе дае то, што ты састаіш у БДСМ? А почему БДСМ? Ну, Беларускі дзяржаўны саюз моладзі. Ну. Ну, БДСМ. Это все правильно, надо так и есть. Так што табе гэта дае? Мне цікава. Много Даёт. льгот. Много льгот, да. Што? Ну, много льгот. А гэты цацкі з дилдо даюць вам ці не там? Кого? Дилдо, цацкі з дилдо даюць вам ці не? Спонсуюць вам цацкі з дилдо ці не? У БДСМ? Дают. А? Спонсуюць вас, так? Дают. Ну, присаживаемся там. На стенки вешаем. А на бутэлькі таксама сядзіце ці не, на бутэльках? Обижаешь. Не? А, 100%, так? Так добра, так адпавядзі мне на пытанне, што вам дае гэты БДСМ? Што цікава? Льготы, Якія льготы? Ну што? Скидки, раз. А ну што скидки? На беларускую камунарку ці на «Світанак»? Дает скидки на... Да. Дает скидки на... Там в магазинах зашел, например, какие-то там магазины, вот белорусские именно, там не всякие Макдональдс хуй. Зашел, Ну не там, матюкайся, ну я прошу тебе, потом маты запикивать придется. Давай. А ты стримишь? Нет, ты что, я не на стриме, я не боюсь о вас. Нет, так а зачем тебе маты запикивать? Ты что, вот стримишь? Не, ну там, я вас знімаю, я позднее вот КДБ вас дам. Что, ты боишься Ну, КДБ белорусского? Я никого не боюсь. Вот. Ты знаешь, як расшифровывается КДБ? Да не знаю я ничего. Гэта камітэт дебільных. Ну, працягвай. Правильно. Камітэт дебільных. Вось. Ну так что, Короче. давай апавядай хутчэй, ну. Ну, скидки в магазинах там зашел, тебе говорят, ну как нам рассказывали, что скидки. Але ты сам не Ну, карыстаўся з этой за зніжак, так? Не карыстаўся. Пока что нет еще. Чаму? Никто еще не А, то тебе ў Ну, БДСМ выкарысталі, а ты не выкарыстаўся з падніжак, так? Не, я просто только недавно получил эту, Што, корку получыў? Ну, карточку. БДСМ, а так корка БДСМ. А можешь показать? У меня не с собой. Чаму? А Як сейчас, ты не сейчас, сейчас носишь? покажу. Сейчас Ну, покажу. хай малы пакажа, ну. Што, дзе то малы прапаў? Чаму няма малога? Ищет. Шукае, так яна, Ищу. яна пры сабе мае быць заўсёды. Да, она Слухай, кому она не нужна. Ну што, малы, а дзе? А што ты кота принёс? А дзе корка твоя з БДСМ? Ці ты не состоишь? Нас тут трое еще ищет. Что-что? Нас тут трое еще ищут. А. Не нашли. Ладно, пакуль На ён опыт, шукае, хлопцы. А что это такое? Ну, БРСМ, привилегии. А, это гэты кожны дурак там, ну, але мне цікава у вас запытацца, як гэта працуе у вас там. Там же не ўся Ну, как? праўда написана про БДСМ, правильно? Пока что ничего не давали. Пока что. Хлопцы, а вы самі беларусы, так? Да. А беларускую мову ведаеце? Ведаем. Ведаем. А можете мне перечислить по-беларуску, на беларускай мове назвы месяцоў года? Ща. Пачынаючы з января. Января? А, сакавік. Январь гэта сакавік, так? Не, это январь не сакавік. С января? Але гуглить Да. нельзя, гуглить нельзя. Не можна А вы не гуглить. гугль. Эй, там не гуглі, я бачу ўсё, што ты гугліш, не трэба, эй. Так нечэсна. Добра, я зразумеў. Вы не ведаеце беларускай мовы, вы не ведаеце, у БДСМ состоите. А можа, вы ведаеце, чаму белыя медведзі не едзяць пінгвінаў? Студзень. Слухай. Студзень. Январь Але, вроде але студзень. ты уже прогугліў, гэта уже не цікава. Трэба так, каб ад зубоў у тебе выскакивала. А ты вось так будзеш Студзень, зараз узірацца на люты, телефон. Так, сакавік, так не красавік. пройдзе. Травень, червень, ліпень, жывень, верасень, кастрычнік, Але лістапад, ты читаешь, снежань. это так не прикольно. Гэта. Слухай, а чаму белыя медведзі не едзяць пінгвінаў? Ну, потому что было как хуйня слышно. Ща. Они вроде не дикие. А, бо яны не дзікія. Не, знаеш чаму? Бо яны састаяць у БДСМ з вамі разам. Ясна, хлопцы. Хлопцы, хлопцы. Хлопцы, а колькі будзе 10% ад 100? 10. А 10% от 90? 9. Сколько? 9. Нічога сабе, хоць штосьці ведаеш. А 3 ў кубе колькі будзе? Что-что? 3 в кубе. 27. 27. Нічога сабе. Хоць штосьці знаеце. Што яшчэ мяне павядзеце? Цікава. Как канал называется? Як цэны, колькі бульба ў магазинах у вас там? 3 рубля килограмм. А гэта сколькі ў далярах? Долларов. Бакс? За кіло? Бакс — это собака. Я зразумеў. Я таксама маю бульбы. Як хочаце, з Новай Гуты магу вам прыслаць бульбы, не хочаце? За свои хватает. За 50 центов вам могу отправить бульбы, не хочаце? Што яшчэ цікавага? Як канал называется? Што? Як канал называется? Які канал? На ютубе как называется? Я ж не на строме, ты што, я вас не баюся. Навошта ты мне патрэбны? Вы ў БДСМе состоите, Лукашенко падтрымліваеце, навошта вы мне там патрэбны на канале на маём? Мне бацік не трэба. Слухай, а ты старэйшы, ты хадзіў на выбары ці не? На выбары хадзіў, малы? Ау. На выбары хадзіў? Ему 15. Да. Не, ты мне еще не, тогда еще не стукнуло 18. Ага. А што там, девочку яку маеш ужо ці нет? Не, ну сигма. Чаму? Ты што, гетерасексуал? Не, мы просто не признаем женскую расу. Так што, ты гетерасексуал? Нет. Ну, я зразумеў. Рука для чего придумана? А, у меня нет друзей, нет подруг, я сам себе отличный друг, так? Ну, Ну, я понял. У меня есть девушка. Ненавидит женскую расу, и он не гетеросексуал. Я зразумеў тебя. Слухай, а як у тебе по гісторыі? Эй, малы, як у тебе по гісторыі? Добра знаведаеш гісторыю? Беларуси? Ну? Ну, нешта знаю. У якім годзе адбылася Грунвальдская бітва? Так. Не, гэта я не знаю. А, зразумеў. А можаш мне назваць любую дату 17 века? Кого еще раз? 17 век, любую дату. 1615. Ну, молодец. Ладно, хлопцы, з вами весело, але я пошел далей. Всё, А можешь пошли. канал скинуть? Канал Вам навошта, вам навошта. подписаться, смотреть просто контент. Нема такі опцыі. Во, будете ў БДСМе там развівацца, як цяпер. Ну. Давайте дзяўчатам з БДСМу прывітанне, скажы, скоро прыйдзе пол Кастуся Каліноўскага і ўсіх. Всё. Ад палка Кастуся Каліноўскага прывітанне ўсім.